Я специально на камеру это говорю. Ас хьо юьйцуш ю. Со яла реза ю, со хӀинца яла реза ю со. Со яла реза ю, валлахӀи, дош долу хӀума ца оьшу со. Ас хьуна мел ролик, ас хьуна яхар, имею в виду, ас хьуна массо подпунктами, подпунктами, да? ДӀаер бо, амма вазе, я хьуна.